Nah, ini nih rumah Aki Juomin nih. Bibir dikulum sambil megang pengki. Assalamualaikum, Ki. Set, orang ada yang nyaut. Assalamualaikum. Ki. Hah, ya budek kali ini aki-aki ya. Waalaikumsalam. Nah, lagi di mana? Lah ini? Nah, sinilah temenin ini kita pengen kongko. Lalu lu kan kemari sini. Lagi mana, Ki? Lah ini? Eh, di mana sih? Ini di sini nih. Eh, bujuk gue, Teh, bang mau di situ murun. Lagi ngapain sih, Ki, di situ? Lalu lu kan kemari aduh. Eh, deh, yakin. Lagi ngapain sih, Ki? Cariin kucing. Lah, kucing dicariin, ntar mah lapar ke balik dewek. Ya, lu mau tahu-taunya garang tembang gua, peranti gua mindo di badog. Siapa yang orang kesel? Buset. Ketemu gua belah palanya suwe bener. Lu ngapain sih ongkon malam-malam kemari? Saya mau curhat, Ki. Curhat. Iya, Ki. Curhat apaan? Lah, banyak. Lah, banyak, Ki, problema hidup. Lah ini garang tembang gua. Lah, lu dibagiin apa ikhlasin ganti kucing? Ya buset, lah sayang. Ntar kita beliin ayam pakai jaket. Ayam pakai jaket. Emang itu ayam meriang? Sumeng. Eh, lah orang enak kemen. Chicken. Ayam chicken. Chicken. Iya. Daging kirik. Buset deh. Ayam. Ayam. Wah, enak. Lah, ini. Belikan ya. Iya. Lidah, gue ikhlasin garang tembang gua. Ya udah dia tuh ikhlasin. Kasihan Ki sama kucing. Iya. Duduk tong, duduk tong. Aduh. Mau curhat apa? Jadi begini Ki. Heeh. Ini saya kan udah gede. Heeh. Umur saya udah banyak. Heeh. Tabungan saya juga alhamdulillah udah banyak. Heeh. Cuman saya orang kawin-kawin Ki. Orang kawin-kawin. Lah iya makanya saya kemari. Lah terus? Ini saya tuh kudu bagaimana ini? Saya kemari pengen minta solasi. Solasi? Iya. Lakban. Pendapat aki-aki. Selusi. Iya itu, saya mau orang ngerti Ki. Seh. Selusi, solasi. Ya udah tuh saya bagaimana ini? Udah tenang. Kudu sabar. Kudu ikhtiar. Innallaha maha sobirin. Allah itu bersama orang-orang yang sabar. Kudu istikharah. Lu sholat istikharah biar ntar diketemuin. Lu mah nih apaan, mata udah dua, hidung hatu, mulut hatu, epas. Yang lainnya pada tiga kali Ki ya. Iya ilah, jadi ngebrulak wae. Lah kalau udah wayanya mah ntar lah datang dewek jodoh mah, jangan khawatir tong. Ngomong-ngomong udah tadi ngapa ono bawa pedah dituntun baik? Saya orang bisa ngutiknya Ki. Orang bisa ngutiknya? Iya. Emang orang rantainya? Nah, ada rantainya mah no nyangkut. Lah itu kan orang bisa. Lah iya makanya saya tuntun. Orang berak kalau murun ya? Ya ajarin atuh. Ya elah, kalau gue sama orang berak. Dia sama-sama orang beguk murun. Iya. Ya itu saya bagaimana ini? Apanya? Saya mah bagaimana ini kawin-kawin? Oh kawin. Iya, apa tadi udah gue bilang lu mah sabar. Pasti keduman orang wadon mah jangan khawatir. Lah siapa tahu jodoh lu mah lagi dikejar sekarang. Lah ntar dia gede. Eh buset aki-aki. Lah menurut saya keburu gabung. Lah iya gabung. Orang wadon mentong gaji gede. Kemarin main surupan, main abu. Lah besoknya dia udah ngelancongin. Iya elah Ki, iya. Wih begitu mah atuh kebangetan lama kita nungguinnya. Ya elah jangan khawatir. Lu kenal si Topik? Kenal. Lah iya, apa dia pantaran lu kan ya? Iya. Lalu dia kayak tenang-tenang bae, lah slow, slow. Lah, kalau orang tenang mah dia gila. Slow. Apaan gue tahu lu mah bener dari kecil. Emang orangnya getol. Iya. Prigel. Saya banget. Sayang sama orang tua. Emang saya banget. Pinter banget ngaji. Betul. Sayang sama saudara. Emang begitu banget. Iya, sama adik-adik lu gil sayang lu mah ya. Iya, yang namanya sama saudara. Iya, cuman emang ada satu kekurangan lu. Apa Ki? Jelek. Elah, aki-aki. Iya. Hangong.